Hamren Police Station kaparlo, Hamren pen kahelo, Mujong arong amekar, Jotson Enghi ahem, kedamtang Jakhong achiklo niphai 15 arni, adap porphai 11 pen 12 adak koson pen lone, Jotson Enghi atum amethang ahidi along kam klembom ahut, ahem me chopidet. Hem me kecho karjulong pen, rong isi bang phlikep sose arat, lang keroi pen, lang kedung cherapdunlo, bonta, phelang lapen chek arpong kekrengpik ajok, kanghu ke ahin do, bonta, me kecho ke ahin ave pu ason thakthaksi, hem me kecho inglek lor anpinlo. Kalukson ason ke tangka kereng sika 50,000, sok mon 40, kapangreng ahonki lin 15, cycle ihum, phule phukok, kasu harlung, peri do-an, documents me kecho-et along, Aadhaar card, longle patta, voter ID, PAN card, AGBB passbook pen kechenglok, hako ko pen kabirti ador keso ahormu do-an ta me kecho-et ajok, ningduk ning ke-oi, mekri meklang pensi kabarak nei ahem along totpronglo. Rit kedam ahut kachingthang pon ape ari osomar lapen hem isi amal anta la rit kedam ahut kachingthang pon amal lahenlo, anparke thang chelongdundepinlo. Lasi jat seta nangchiningrilo, nangrap tha pusi la Arleng kethe lapen la tin ke Karbi Anglong keja atum an seta nang atum aphan nangchiningrilo. Keduk kesung kepho thektik along kedamtang Jakhong niphai 15 pen pini niphai 23 anta majok Arleng kethe atum ta nangkahumri kelang kerap nangkepi avelang puta hem ahemphu Jotson Enghi lapen achor Kareng Timungpi ahin pen lamthe chepaklang. Anparta KAAC kachari lakha phli Socheng MAC Hetsing Rongphar aphan setame nangkahumri pen akenangsot akerap nangkepiji aphan kachiningri pado. Chodun, chotun chodang aphuli anta avepinlo, chodeng kasu harlung anta avepinlo, pen osomar ape ari anta avepinlo. Ansi nanglitum kethe keding atum, Karbi Anglong keja a-team atum, Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta neli chiningrilo, asapsup nelitum aphan akerap nangpitha pusi neli kachiningri parpik ke lahelo. Nelitum pe ri anta non chingthang phlap anta asili aphan anta la jirpi jirpo atumsi aban abun nangkejir krai, laso apotsi non nelitum ke chingthang ponchotlo. Lasi jasemet neli akerap kachohang kangtung ke Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli kachiningri ke alangli nangrapvekji pusi neli ningthesi nangchiningri alamthe. Ko neli chiningriji hala Socheng MDC alangliphan ta neli chiningri lahelo. Alangliphan neli jasemet kachiningri ke osomar ape ari achoi ape kote phule phukok angton me nangchepithailo neli thang. Documents anta ahem pensi me chotangdet jo, amatsi thangta chelonglepinlo lasi. Patta anta neli passbook kote angton me nangchepithailo lasi. Nanglitum local MDC alangli ta neliphan akerap piji pusi neli chiningrilo. Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KATV News.